Bokajan LA constituency arlo lakha 23 Bokajan MAC constituency angkang Matipul along kedo railway track along tovar lapen keton kelang gate kavedet ajok ongdung arat atum kedam kevang kacheleng aphan kasiksak thektiklo pusi pherangke angno nangpachinidun. Birta kelongpon ateng ke Bokajan Matipul Ghurial Dubi Begenabil arat atum ningkan pharo sose aphrang malom pen rong chokimsi dolo. Ke-ongdung suri arat atum rong pen National Highway atovar keplatji aphan kekengset atovar lake non kachelengbom atovar isivetlo. Labangso atovar angbong railway track kedokok ajok natnat kachehelaji aphan phere meme ok chekomrom pensi kaiketa chehelat nangbomlo. Laso ajok ahut penke laso railway ahor kekap ahut penang atum apran tame damlo. Lapen jasemet kaphere meme lake school kedun osomar atum aphan kaiketa kaphere ok chumhur asonsi donanglo. Osomar atum methang hem chelerok ansi emehang tame klarpin titilo puta pachini. অকণ বাচ্চাবিলাক স্কুল যোৱা ইমান অসুবিধা হয়, বিশেষ কৰি মহিলাবিলাকৰ বেমাৰ হ'লে ঠেলাৰ পৰা আনি পেলাই আমি ইয়াত থৈ ইয়াত লৈ যাব লাগে, ইমান দিগদাৰ হয়। বাচ্চাবিলাক স্কুল আহে, মাক দেউতাকে ৰৈ থাকে যে মোৰ বাচ্চা আজি ঘূৰি আহিব নে নাই। আৰু এইটো গৰু ছাগলী মৰাটোতো মৰেই, কিন্তু আমাৰ বছৰেকত দুটা তিনিটা মানুহ মৰে। ইয়াত গেট চেট নাই, ইমান অসুবিধা হয়। তাৰপিছত আমাৰ যোৱা বছৰ আমাৰ ছাৰ আহিছিলে, আমাৰ ইয়াত কম্পালচৰি দিম বুলি কৈছিলে। যোৱা বছৰ নহয়, গেটটো 5 বছৰ হৈ গ'ল। যোৱা বছৰ, এই 5 বছৰে হৈ গ'ল, অ। দিম বুলি কৈছিলে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত এতিয়ালৈকে দিয়া নাই। Labangso alam aputhak local MLA Doctor Numal Momin lapen local MAC Madhurjya Dhekial Phukan atum aphan aphong aphonglo choningripon. Lapen lamchak ta chipiponlo, seta pini arni anta sai dengdedetsi ingsam rabrilang. Lasi non prapjin pen laso adim keton kelangji aphan gate nangpira train ahor athak kacheleng longji avarsai nangklem pinangji pusi sodak pen choningri padopon. नहीं, हम लोग को गेट लगे, गेट चाहिए। और दूसरा बात, अगर एमएलए आए, जो भी आए सर, आके हम लोग को लिख के दे, जो हम लोग यहाँ गेट देगा। अगर वादा करे तो हम लोग का भी वादा, यहाँ का सारा वोट बेगनाबिल का मिलेगा। Laso ajok tovar kedolo seta gate lapen mesen atovar kavedet ajok gari motor, auto, scooty lapen bike abang cheleng un-edetlo. Laso ajok highway keplatdunji aphan Bokajan rongsopi pen idu kilometers 6 an akahelo an dam nangkok titilo pusi nangpachinipon. Ambulance আহিব নোখোজে। এম্বুলেন্স চিধা কৈ দিয়ে, আমি নাহোঁ। মেডিকেলত আহিলে কোনপিনেদি আপোনালোকৰ আমাৰ এইটোৱে ৰাস্তা। বোকাজান ঘূৰিব লাগিব আমাৰ। পুৰা এক ৰাউণ্ড বোকাজান ঘূৰিব লাগে। এই তেতিয়া কি হয়, আধা ৰাস্তাতে মানুহ মৰিয়ে যায়। সেই কেছ হৈছে, ডেলিভাৰী হৈছে ৰাস্তাত। হৈছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.